Дьэ мин Атласов Светлана Васильевна Түбэ төрүт олохтооҕунабын. 1946 сыллаахха кулун тутар 12 күнүгэр төрөөбүтүм. Дьяконов Василий Петрович уонна Кирбашакин Евдокия Тимофеевна диэн ыаллар бастакы кыыстарынабын. Биһи икки кыыс, биир уол аҕабыт бастакы кэргэниттэн уоллаах этэ. Онон бииргэ төрөөбүттэр үһүөбүт. Бары ыалларбыт, бары оҕолоохпут, уруулаахпыт. Балтым билигин Намҥа олорор, үрдүк үөрэҕи бүтэрэн үлэһит буолбута. Уонна үс кыыстаах, кыргыттара бары ыаллар, оҕолоохтор. Онтон убайым эмиэ ыал буолбута, сэттэ оҕолоох этэ. Уонна бу үс сыл анараа өттүгэр күн сириттэн барбыта. Мин бэйэм оттон маҥнай Хатырык орто оскуолатын 11 кылааһын бүтэрэн бараммын, Маймаҕа комсомольскай путевканнан Сардаҥа диэн комсомольскай ферма доярканнан үлэлээбитим. Ол кэнниттэн кэргэн тахсаммын Хатырык уолугар Атласов Юрий Егоровичка диэн Хатырыкка баран олорбуппут. 1967 сыллаахха от ыйын икки күнүгэр холбоспуппут, убайбалаабыппыт. Ол онно мин доярканнан үлэлээбитим. Онтон кэргэним уола тракторист этэ. Кэргэним түрдэн алта сыл трактористаабыта. Онтон кэнники сопхуос ыһыллыбытын кэнниттэн крестьянскай хаһаайыстыба үлэлээбиппит иккиэн. Мин сүөһү көрбүтүм, кэргэним трактористаабыта. Хатырыктан 69 сыллаахха көһөн кэлбиппит. Бу сиэннэрбин көрсөбүн, бэйэм сүөһүлээх астаах этим, онтойбун көрөр этим, оҕуруотунан заниматься гынар этим. Уонна то оҕолорбор күүс-көмө буолан олоробун бүгүҥҥэ Онтон бу иллэҥ кэмҥэр таах олоруохпун баҕарбаппын, баайбыта буолабын, ону-маны оҥорбута буолабын. Саахыматтары тигэбин уонна ити таҥас бытаххай таҥастартан эмиэ ону-маны оҥоробун массыына аһыбыта дьону маннык туох курдуктары олбохтору тигэбин уонна куонкурустарга оттон биһи пенсионердар араас куонкурсу ыытабыт хас биэчэрбит аайы онно буоллаҕына Туох суумка тигиитэ, туох сибэкки оҥоһуута, туох брошка оҥоһуута, туох кыбытыктаах саахымат тигиитэ онно барытыгар мин кыттабын. Ордук кыттан кэллим. Оттон төһө кыалларынан общественнай үлэҕэ кытта сатыыбын. Урут хас фестиваль аайы кыттар этим. Бу кэнники кырдьаммын дуу, хайдах дуу кэнники кыайан сылдьыбат буоллум. Оннуттан концердарга куруук кыттар этим. Уонна өссө бэйэм биир түгэҥҥэ кулууп дириэктэринэн үлэлии сылдьыбытым, отпускаҕа барбыт түөтүнү холбуттарбыттара, киһи булбаккалар, онон биир сыл кулуупка эмиэ үлэлээн турардаахпын. Ол да үлэлээн-хамнаан бу күҥҥэ дылы бу Түбэм нэһилиэгэр олоробун. Түбэһэм төрүт сиригэр Төһөрөн үөскээн күн бүгүҥҥэ Ыал буолан олоробун, дьоллоох олохтоох буоламмын биэс күн күбэй оҕолорбун ыал оҥортоон олоробун кэргэмминэн атласап Юрий Егоровичтыын төрдөн тоҕус сыл Олорбуппут түбэм төрүт сирэ күүс-уох эбэн бүгүҥҥү күҥҥэ диэри сүүрэн көтөн олоробун.